Alright guys, believe it or not, we're in Austin, Texas, and it's snowing here, and we happen to have a car lockout right in front of our shop. We're closed today because of the snow, but we're gonna help her out. Hola, ¿es esta? Steve. ¿Los llaves están adentro? Sí, ahí están, ve. Ok. Ahí se ve. Ok, dame Mira, un ¿y una minuto. copia? Sí, para 150. Todo. Hacer la copia y el reload. Ok. ¿Tú sacas la copia aquí mismo? Sí, sí. Okay, un segundo. Alright guys, we're making a copy of this key. Ok, listo amigo. Listo. Vamos encima. Ok, Gracias, gracias. Tengo un buen día, ok.